Au cœur d'une forêt enchantée, la lumière du soleil peint la scène d'or alors que le jeune Léo se lance dans une poursuite magique. La lumière du soleil danse à travers la canopée, illuminant les ailes chatoyantes d'un papillon, tandis que Léo lui donne la chasse. Des rires résonnent dans les bois, le son de la joie pure de Léo remplissant l'air enchanté. La forêt répond au rire de Léo, les feuilles bruissent en signe d'applaudissement, l'encourageant dans sa quête fantaisiste. Perdu dans l'émerveillement de la poursuite, Léo incarne l'esprit innocent de la forêt enchantée. Léo s'aventure au cœur de la forêt, où la lumière du soleil filtre à travers la canopée. Devant lui, l'arbre au secret s'élève, sa présence imposante et mystique. Des feuilles dorées scintillent sur ses branches, chuchotant des contes d'un savoir oublié. Les racines anciennes de l'arbre s'entortillent dans la terre, gardant des secrets indicibles. La lumière du soleil danse à travers les feuilles, illuminant le cœur de la forêt. L'arbre au secret est un phare de mystère et d'émerveillement. Léo s'approche de l'arbre au secret, son ancienne présence dominant le paysage. La curiosité gravée sur son visage, Léo tend la main, ses doigts suivant l'écorce de l'arbre ancien. Une porte cachée cède de façon inattendue à son toucher, révélant un escalier en colimaçon. L'entrée de l'arbre au secret est ouverte, invitant Léo dans ses profondeurs mystérieuses. L'escalier en colimaçon descend dans l'obscurité, promettant aventures et secrets indicibles. Léo entre dans la bibliothèque, un océan de livres anciens s'élevant vers le ciel. Les étagères s'étendent dans la faible lumière. Les bougies vacillent, projetant des ombres dansantes qui illuminent les secrets cachés à l'intérieur. Il inspire profondément le parfum du vieux papier et des histoires chuchotées lui emplissant les poumons. Chaque livre chuchote des contes oubliés. Il s'enfonce plus profondément dans la bibliothèque. Au cœur de l'arbre secret, un livre solitaire s'ouvre de façon inattendue, ses pages chuchotant des merveilles cachées. Le livre révèle des visions de fées dansant dans des clairières éclairées par la lune, leur forme éthérée scintillant de magie. Les elfes émergent des forêts anciennes, leurs yeux brillants d'une sagesse intemporelle et de secrets indicibles. Les dragons planent dans des cieux enflammés, leurs écailles scintillant comme 1000 couchers de soleil, insufflant la vie aux légendes. La bibliothèque est remplie des échos d'êtres mythiques, leur existence étant désormais vivement révélée à travers les pages du livre enchanté. La lumière du soleil se faufile à travers les arbres, alors que Léo entre dans une clairière, un sentiment d'émerveillement dans les yeux. Une fée apparaît devant lui, sa présence aussi légère que la rosée du matin. Elle sourit, un phare de beauté éthérée et de chaleur. La fée offre à Léo une fleur magique, dont les pétales scintillent d'une lumière d'un autre monde. La fée murmure, sa voix comme le tintement de cloches lointaines. Elle lui sourit et lui offre une fleur magique. Léo, captivé, tend la main vers la fleur enchantée. Son visage est l'image d'une sainte crainte innocente. Dans une clairière ensoleillée, une fée révèle le pouvoir mystique de la fleur à Léo. La fée explique à Léo, la fleur peut exaucer un vœu. Son expression s'assombrit alors qu'elle avertit Léo. Choisissez votre vœu avec soin, car il aura des conséquences. Léo écoute attentivement, le poids des mots de la fée se posant sur lui alors qu'il considère la fleur. Près de la rivière qui coule, Léo se promène, immergé dans la tranquillité de la nature. Soudain, un lutin espiègle apparaît, perturbant le calme. Avec un défi enjoué, le lutin déclare « Je vais te voler la fleur ». Léo marque une pause, la curiosité piquée par les mots audacieux du lutin. Le lutin fait de grands gestes, soulignant la menace enjouée. Léo observe le lutin, un mélange d'amusement et de prudence dans les yeux alors que le jeu commence. Au bord de la rivière qui coule, Léo serre la fleur avec défi, refusant de céder aux demandes espiègles.
Le visage du lutin se tord en un masque de fureur lorsque son offre est rejetée. La magie crépite dans l'air tandis que le lutin déchaîne sa colère. La rivière devant eux commence à trembler d'une énergie soudaine et violente. Le calme de la rivière est brisé lorsqu'une cascade imposante éclate, bloquant le chemin avec un mur d'eau déchaîné. Léo regarde avec incrédulité l'obstacle formidable, l'eau rugissante témoignant de la colère incontrôlée du lutin. Le lutin observe avec satisfaction la cascade tonitruante, un avertissement sévère contre la défiance. La cascade sauvage rugit, une barrière inflexible. Léo observe la cascade. Son esprit bouillonne à la recherche d'une solution. Il ramasse des branches et des feuilles. Une étincelle d'ingéniosité s'allume dans ses yeux. Avec une détermination concentrée, Léo construit un radeau. Le radeau de fortune est terminé. Léo s'aventure au-delà de la cascade, dans un royaume intouché par le temps. Émergeant du voile de l'eau, Léo entre dans une vallée verdoyante baignée de soleil. Un panorama se déploie, une vallée grouillante de vie, intacte et pure. L'air est imprégné du parfum de la terre fraîche et de la flore en fleurs, une symphonie de la renaissance de la nature. Léo se tient au bord du précipice, un gardien silencieux de ce paradis caché. Dans une vallée sereine, Léo se retrouve face à un dragon, un géant doux voilé de tristesse. Le dragon est assis lourdement, sa forme massive rayonnant d'une tristesse palpable. Un profond sentiment de perte émane du dragon, ses yeux tristes reflétant le vide intérieur. Le dragon se lamente, sa voix un grondement de désespoir. Il a perdu son feu. Léo s'approche avec prudence, sentant la profonde détresse du dragon. L'air de la vallée est lourd du chagrin du dragon, un tableau poignant de perte et de nostalgie. Dans la vallée, Léo lève la fleur magique, sa lumière scintillant au soleil. Il le présente au dragon, un geste d'espoir contre le vaste paysage. Le dragon absorbe l'énergie de la fleur. Ses écailles brillent d'une puissance renouvelée. La gratitude brille dans les yeux du dragon alors qu'il parle. « Je propose de t'aider dans ta quête. » Un lien se forge entre un garçon et un dragon, scellé par une promesse d'aide. Très haut, Léo et le dragon s'élèvent vers l'imposante montagne, dont le sommet est enveloppé de brume. Ils atteignent le sommet, l'air fin et vif, où une silhouette solitaire les attend. Une sorcier se profile contre le ciel, sa présence rayonnant de sagesse et de pouvoir ancien. Le sorcier reste immobile, un phare de la connaissance au sommet de la montagne. Tout en haut de la montagne, le magicien fait de grands gestes, le vent fouettant ses robes. Léo écoute attentivement, l'air de la montagne vif autour de lui, ses yeux reflétant l'incertitude. Le magicien se retourne, son regard balayant le paysage, laissant entrevoir une sagesse cachée. Dans un moment de profonde clarté, le magicien transmet la vérité fondamentale. Le pouvoir est en vous, Léo. Léo lève les yeux, une lueur de compréhension se manifestant dans ses yeux, alors que le poids des mots du sorcier se fait sentir. La montagne se dresse comme un témoin silencieux, le secret de l'arbre résonnant dans la vaste étendue. Léo retourne à la bibliothèque silencieuse, l'air épais de savoir tacite. Une clarté soudaine traverse l'esprit de Léo alors que les mots énigmatiques du magicien résonnent dans ses pensées. Le poids de la compréhension s'abat sur Léo alors qu'il commence à reconstituer les fragments de la prophétie du sorcier. Léo s'enfonce dans la bibliothèque, la vérité se révélant à chaque pas. Une prise de conscience se fait jour lorsque Léo relit les points, son expression passant de la confusion à la résolution. Léo reste résolu, les secrets de la bibliothèque guidant désormais son chemin. Au cœur de la bibliothèque, arbre au secret, Léo recherche la force intérieure dans le silence de la nuit. Il ferme les yeux, plongeant profondément en lui-même, cherchant le courage de poursuivre ses rêves. Le poids de ses aspirations se pose sur lui,
alors qu'il rassemble sa détermination. Chaque souffle est un pas de plus vers le courage dont il a besoin pour réaliser son potentiel. Il se concentre, envisageant le chemin à parcourir, chaque livre étant un témoignage silencieux des voyages des autres. Dans la solitude tranquille, Léo trouve le courage de transformer ses rêves en réalité. Des profondeurs de la forêt enchantée, Léo s'avance, renaissant avec confiance et détermination. La forêt elle-même semble reconnaître sa transformation, alors que la lumière du soleil filtre à travers la canopée, illuminant son chemin. L'hésitation de la jeunesse a disparu. À sa place, un guerrier se tient prêt à affronter les épreuves à venir. Chaque respiration qu'il prend est un témoignage de sa force retrouvée, une déclaration de son but. L'air même autour de lui crépite de l'énergie de sa transformation, une symphonie de changement et de détermination. Avec un regard fixe sur l'horizon, Léo se prépare à entreprendre son voyage destiné. Léo s'aventure plus profondément dans la forêt enchantée, où la magie scintille à travers les arbres. Une lueur familière apparaît à travers les arbres, révélant la fée, le gobelin et le dragon, désormais amis. Le visage de Léo s'illumine en voyant ses amis, une vague de joie l'envahit. Ensemble, ils se dressent comme gardiens de la forêt enchantée, liés par une amitié indéfectible. Léo revient au village, sa présence projetant l'ombre d'histoires indicibles. Rassemblés, les enfants regardent avec une attention soutenue, leur visage reflétant un mélange de curiosité et d'anticipation. D'une voix qui résonne à travers la petite foule, je partage mon récit, tissant un récit d'aventure. Les enfants écoutent attentivement, leur imagination peignant des images vives à partir de chaque mot. Au cœur du village, un sentiment d'émerveillement remplit l'air, alors que le conte de Léo suscite des rêves dans les yeux des enfants. Les enfants commencent à imaginer leurs propres possibilités. Une lueur d'espoir s'allume dans chaque jeune cœur. Le village se transforme en une toile d'aspiration naissante. Les rêves autrefois endormis s'éveillent, portés par les mots inspirants de Léo. Léo et ses amis arrivent à l'arbre secret, un lieu désormais empreint d'une attente pleine d'espoir. L'air crépite d'une énergie invisible, alors qu'ils s'approchent, prêts à croire. La lumière du soleil filtre à travers les feuilles, projetant des ombres tachetées qui dansent comme des secrets révélés. Un souffle collectif est retenu alors qu'ils tendent la main, leurs doigts effleurant l'écorce ancienne. À ce moment de contact, le monde bascule et la magie de la croyance opère. La lumière du soleil filtre à travers les feuilles de l'arbre secret, projetant des ombres tachetées sur le sol de la forêt. Les rires résonnent à travers les arbres alors qu'ils se poursuivent. Leur joie est palpable. Un regard partagé. Un moment de pure connexion, alors que le monde s'évanouit. Au cœur de l'arbre au secret, la joie fleurit, peignant la forêt de teintes vibrantes de bonheur. Alors que le crépuscule descend, la forêt enchantée est baignée d'un kaléidoscope de couleurs. Léo et ses amis se rassemblent, leurs visages levés dans l'admiration devant le spectacle céleste. La forêt se tait, chaque créature s'arrêtant pour assister au grand final de la nature. Le ciel éclate en teintes vibrantes, illuminant les visages du groupe enchanté. Dans une révérence silencieuse, ils se tiennent ensemble, unis par la beauté du crépuscule. Au cœur de la forêt enchantée, sous le regard attentif de l'arbre des secrets, Léo est allongé en paisible contemplation. Le ciel étoilé s'étend à l'infini au-dessus de lui, une toile de possibilités infinies. Une profonde prise de conscience se manifeste lorsque Léo reconnaît « Je sais que mon aventure ne fait que commencer ». La forêt s'anime, brillant de 1000 lumières éthérées, chaque étincelle suggérant la magie qui imprègne l'air. L'air crépite de promesses indicibles, chuchotant les secrets d'aventures encore à venir. Baigné dans la lueur enchanteresse de la forêt, Léo embrasse l'inconnu, prêt à entrer dans son destin.